Bu Sri aja ya, Bu Sri. Kalau Bu Sri benar, kalau Bu Sri. Babenya siapa ya? Pak Kamaludin. Pak Kamaludin. Iya. Bang, Bu Sri yang mana? Nih. Cakep kayak artis. Nah, abang orang yang ke-300 ngomong Ibu Sri cakep. Emang kenapa ya? Orang sini bilang petik-petik bukan sembarang dipetik, petiknya kembang melati. Terus? Cantik-cantik bukan sembarang cantik. Cantik Ibu Sri kayak Krisdayanti. Wih. Bang, Woi, cuma ada tapinya. Kenapa? Ikan bandeng dibikin perkedel. Enak. Dikasih bawang supaya garing. Resep. Pak Kamal ganteng kayak foto model. Yoi. Cuma sayang Kenapa? Kopiahnya miring. Ya. Haji, ngatain ke kopiah. Abang bisa aja ngatain Bapak Kamal kopiahnya miring. Abang buat tuan rajin muda tetap kemari ngapain? Maksud saya kemari, Bang, Ngapain? kalau bukan berasnya pandan, nggak bakalan tuh nasi matangnya wangi. Iya. Kalau bukan karena kopiah yang paras rupawan, Ah. nggak bakalan Bang Dani yang ganteng mau datang ke sini. Oh, begitu. Burung kenari terbang di awan, terbang tinggi jatuh di atap. Bang Dani datang kemari nyari anak perempuan. Emang di kampung abang kagak ada yang cakep? Ditanyain di kampung ada yang cakep? Nggak ada. Ya. Nggak ada. Bang Dani senyum mulu, giginya kelihatan. Bang, nggak ada. Nenek-nenek semua. Kalau kata Bang Dani, Bang, Apa? Beribu-ribu banyak bunga di taman. Iya. Cuma bunga cempaka yang warnanya putih. Betul. Beribu-ribu banyak anak perempuan, Ah. cuma Popia yang jadi idaman di hati. Wah, boleh-boleh aja mbok kita jadi idaman hatinya Bang Dani. Tapi abang kudu tahu. Kenapa ya? Wangi melati di kejauhan disamperin kehujanan. Terus? Arti Tuan Putih Popia di dalam belum berkenan. Syarat-syaratnya aja masih ketinggalan. Ini apa? Oh, jangan bengong. Bang, palanya berat kan yang nengok. Dia Bang, mikir, masuk kemari pakai syarat. situ syarat orang Betawi, coy. Emang masalah buat lo. Terus, gue mesti bilang wow. Ya kan? Males. Semua syarat udah disiapin. Ah. Kalau ada yang kurang, tolong abang sebutin. Baik, Bapak yang muda batung ditusuk, bak gerobak kehalang batu. Bang Dani maksud pengen masuk, dobrak pun saya punya palang pintu. Yang mana palang pintu? Ini, Nih bang, ayo jawarannya. Oh, Hitam banget, Bang. Ya, jangan sembarangan ngatain hitam ya. Kenapa? Biar kata hitam bang, hah? Paling enak makan ketan hitam. Terus? Dicampurin rasanya manis. Hmm. Biar kata orang hitam kan manis. Bang, abang kalau ngomong jangan sembarangan. Iya. Kenapa? Emang abang kagak tahu ya siapa? Siapa lo? Saya ponakan abang. Gak ada ponakan gue kayak gitu. Aja lo.